bạn đã lấy chụp mình đã tiệt hai sẽ thấy mình đã để coi vì một khi mà thầy con này mình chạy chúng nuôi đại bàn đó tham gia khi mình chui đập bồ rót mai đại miền chỉ một phim cây cỏ bạn lời nấy trong trong xu sẽ thấy để nâng vì một khi mà ta còn ba giang mạnh bạn chỉ đồng bóng chấm điểm số bốn chấm điểm số nè chui ở thăm chúng nuôi nàng ai hai bốn bên chúng ai tới nhưng chúng mua phan sập hạ ở dùng màn hết năm này nhưng mà dùng sam thèm sam pram miền con miền trai đấy ประมาณ 3 ประมาณเตอรอกใบสไลมวยให้ครูสาบอ้นถือไอเตอร์ได้ខ្ញុំគាត់ធ្វើសំឡងតែខ្ញុំបាច់គ្នាហើយបាច់ມັນឆ្នាំហើយបាច់ឆ្នាំហើយបាច់ឆ្នាំហើយចានឹងហើយនឹងហើយខ្ញុំចង់សួរប្អូនណាប្អូនថាបានបាយបាក់ពីគ្រូសាគេមកជឿជ្រុលពេកទៅខ្ញុំវាឆ្លាក់ខ្លួនចឹងទៅប្តីខ្ញុំស្រឡាញ់ដូចស្រឡាញ់គេនៅចិត្តចឹងចាំ ប្រពន្ធគេទាំងបាត់ទាំងទៅអត់ស្លាញ់ប្រពន្ធគេហើយប្រពន្ធគេនឹងក៏អត់ដឹងមានខ្លួនឯងមានប្តីទេមានប្តីនៅកូនពីរទៀតហើយកូនទី2ទៀតមកហើយអញ្ចឹងឥឡូវចង់សួរប្អូនប្អូនមានសុខកំណត់នៅណាប្អូនខ្ញុំសុខកំណត់នៅឆ្នាំ7យាយខ្លួនឯងចាបាន7ចាហើយពេលបានចាប់ដៃគ្នាហ្នឹងនឹងច្បាស់អំពើហ្នឹងមែនទេចាហើយក្រោយមកទៅណាអឺនៅមួយម៉ែក្រួយនៅមួយដេញនៅមួយដេញចាហើយដល់ពេលហើយគេអត់មកនៅនេះ ដេញមកលោកគ្រូហើយបានចាស់សំបីជាងគេដែរបានគឺគេចាញ់ឲ្យហ่าឡើងរាល់ថ្ងៃនឹងចាស់ពីណាគេនឹងចាស់ខ្លួនឯងហ្នឹងមិនមែនទេចាអញ្ចឹងប្តីនឹងគាត់មានទៀមទាយកធាត់ដែរគាត់ទៀមទាតែលោកគ្រូឥឡូវគេគេគាត់បាត់ហើយហ៎គាត់ទៅបាត់មិនតែគាត់ឲ្យយើងហ្នឹងចូលលុយអង្គការហ្នឹង 3 ខែគេសូនហោកាងយាត់បានធ្វើអីបានហោយាត់បានអញ្ចឹងគាត់ចែកលេខអង្គការអញ្ចឹងទៅហើយគេយកការដែរគេយកម៉ានម៉ា 3000 ឡើងទាំងការដាក់ដើមជិត 4000 ហើយបានសងគេខ្លះដែរបានសងម៉ានខែហ្នឹងតែបានសងម៉ានខែឥឡូវគាត់ធ្វើក្រដាស់ថ្មីទៀតឲ្យខ្ញុំចេញសងជាការសិនប្រមួយខែអស់ប្រហែលមួយខែ 42ជាងអូគាត់ថ្លាក់ហ่าឥឡូវបងឯងមានមុខរបរអីរងហើយខ្ញុំលក់ខ្ចៅតែឥឡូវម៉ូតូវាចាក់ខូចពេកឥឡូវខ្ញុំលក់ម៉ូតូលក់តែខ្ចៅឲ្យគេហើយលក់អីគេលក់ខ្ចៅតែឥឡូវម៉ូតូហើយលំរបវាខូចពេកលក់ឲ្យគេបាត់ហើយលក់ចោលលក់ឲ្យគេអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបានរកស៊ីគាត់នេះខ្ញុំតាន់គិតទៀតហ្នឹងគ្រូគាត់ថាទៅធ្វើ កែគេហៅថាតលៀងចានគេបានខែ20ហើយមុខរបរឲ្យទៅលក់បាត់ទៅធ្វើម៉េចទៅហើយកូនបួនអ្នកហ្នឹងកូនប្រុសប្រហែលស្រីប្រហែលទៅកូនប្រុស3ស្រី1ហើយធំធំអីហ្នឹងកូនអូនខ្ញុំធំធំពេញ26គាត់នៅរៀនប្រហែល ហើយឥឡូវហ្នឹងគ្រូសាយើងហ្នឹងឥឡូវមិនឆើឥឡូវមានបានមកមើលជួយថែកូនចិញ្ចឹមកូនណាអត់ទេលោកគ្រូអត់មានហ្មងគាត់ទៅណាឥឡូវគាត់នៅពេញហ្នឹងហើយសម្រាប់តែ100លុយខ្មែរក៏គាត់មិនដែរគាត់ដល់តែកូនដែរហើយចុះម្នាក់ទៀតនៅក្បែរយើងហ្នឹងប្តីគេហ្នឹងយ៉ាងម៉េចតែគេខឹងយ៉ាងម៉េចទៅគេខឹងដែរតែឥឡូវដូចថាយើងនិយាយអង្គប្រវត្តិប្តីខ្ញុំទៅខ្ញុំចង់និយាយប្រវត្តិអញ្ចឹងហ្មងកុំឲ្យទៀ
chăm con cái là con cái nó hột tự dọc đây kê với nhầy hay đây kê nó này này cái tên nó lục tên hay cái tên nó sọc một con kê bình chăng chà chắc bạn đây thà kê bao dương đá chà anh chăng là đây dương ta thử ấy bạn phụ nà tiết là mấy con mà rồi mà rồi dương mình dạ cao dù ấy ở bánh hạ không của xa có đặt mình chúng tôi khó thần tích có trên tay có tôi bùng nở dương xong cái chờ nè có cho lôi tao phóng quạt cho quạt ấy của xa cô nhâm trai nhưng mà vả trở về nên cho quạt cho ta bây giờ cài chắc ban trên đây thật quạt miền rau xì ở đấy cả này chung mùi còn em muốn quạt được ăn lành ấy ông còn ngày còn miền áo lôi cạ dương đấy chú dương đấy nhưng mà đai cắn lôi ấy nhưng mà phải cắn được ở trái cắn lôi ấy
ấy nhưng cứ tha thôi cất can lôi tơ của cất khuyên ấy cất tinh hậu mà kia nó nhưng là thưa ai hậu ừ. Nên anh chẳng á chẳng có này mình đang tha khu xa này nhưng mình lôi bàn này tay tay nè cái nó con vì họ bàn tay bay nè nữa á ừ vì phong bình đặc ở ơi mình vì hay ấy họ bàn tay đập về đây nhưng bọc phải cho lôi nhưng tập bắt con muộn cho lời rồi ngày nó kẹt như này ta ấy kẹt nó phần trái lửa ông ca ở đại bọn bóng ông ca đây là ông ca nó cứ tình kia mày nè tình kia ai tới chọc chày mẹ này nâng ai chọc chày nâng ai hả lời chăng sụp ôn và chụp cho nó có bà ai tới nhưng một bà chấn phú đây là mơ điểm đoạn mơ ca ruột này không chỉ bật pháp ôn nâng ná chăm con cà ruột nơi coi chụp ray mà hôm hai nhà mày đấy. Lớn khi nhân cũng o, cứ con những con ở trên tao hỏi bà nó o, lớn khi nhân cũng o nhưng khi nhân thời chụp kẹt kê chưa bôi kê chay kê mà con phụ con hô. Ừ. Từng o nhưng lớn khi nhân từng o. Chẳng. Chẳng. Giờ là những cà ruột nơi nhà mày đang từng tiền những cả cả. Có ai miền hộp ấy trăm trái đá hay hộp hạ ấy chẳng? Hộp có cái lỗ nóng cũng tình có cây chất kia một lỗ kỳ con thèm. Ai chẳng à nâng phê lại Covid nâng miền thợ ấy đấy? Miền bàn thợ ấy tổng ớt nóng lỗ có ớt đạch đấy. Lỗ ớt đạch đấy. Hồi nãy nhà miền chùm nên xây rồi ngày nâng? Nhóm cầm ớt thức cao hồng chạy đây cái lỡ nhóm thức cao hồng chạy nhưng ớt cao cô ấy ở bên là cái họ xì trăm ngày chăng á ừ. Em lụa lia lụa cái sao cái chăng à nó dân ban mau pina mau à tên nó tên chụp bẹ kê hà lỡ em lụa tới xong kê vinh lụa lưới xong kê vinh xong cái cục đấy toàn xong cục hỏng cái chụp bẹ kê sai cho có tiện ôi bà nà nà quay cục bà cục bà lại mong á hay là nâng bọn anh nhà chẳng bán ấy, là nè, đó là cả à, bọn bọn khoai dương kì cơ bông mơ nè, bọn anh trai cả ấy hay bọn bà ấy rung chí vật nâng nè, lực đáy dạ cũng giống bọn nhì vã sắp khúc cũng giống bọn áo cá nè, bọn bọn khoai dương kì lô kì chui chí vật bọn anh nhá, lực đáy đấy nè, chẳng bán ấy tớ, hả? Chẳng bán, còn thay, bọn nhóm trong bàn là bó mà hồ xí bình trăm côn xài kê trong côn hồng ngay anh chân á tay lụa cái trái lụa ấy bên trong tay lụa liên đấy mày đấy chà anh đang tiền rối như đứa cò tiền nhà mày anh tay đặt mặt tô hay dương miên mặt tô đây liên hồng anh chân dương ban mặt tô nè đã tinh ăn tô kê chà chà tinh ăn thao cũng khủng tinh hay cho mai mơ ta chừng ngữ bên lụa ấy kê bên tớ mơ cho mà lụa trong chuyện này bán pi bay mơn nhưng mơ chung ngữ nhưng ở pi mơn bay mơn hay xăng xăng xì ở chồn tới đây dương nhom sấy nhom trái thơm to không bây giờ ta chiếng chiếng thang ở phèm mơn thức phèm mơn chiếng thang thơ ở phầy á ta ông phầy á chúng ta tam ta kê tam ta kê nương hai mà to nương tinh tập bao man tới tinh kê chất sập mơn tăng tự tăng là mỏng từng của tôi nương mỏng chất sập mơn chà à vì 150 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
nơi ná ơi cái liên chan cái tiêu cái nó nơi nào quên tới nơi ở nơi là anh thôi dương cái thứ sau cũng chắc lại đi chăng chà bà là lần đấy khi ông miền là thay vì ca chun phong khan á là lần khi ông an sập ra chun khmai cứ lục pu sạc cốn nâng nẹt miếng ri rồi chàng cầm cú sa chỉ sập ra chun khmai dưng ruộng nơi sau carolina xã rạch am đây còn ban bồi trả bà ở khi ông nước chui đập bồi rạch khmai đại miền chìm phết cây cò là nhung khơi bồi bà chẳng nhung chun bồi mà phơi bám xem mà nâng đập mờ nát bồi tu lên nè bồi mà giờ tấp bồi nát nâng ngay giờ tấp bồi nè nâng ngay giờ hay còn anh cười nông hay chạy thay mặt con nát bồi nát nâng ngay thay mặt con nạ ở con lục pu lục nẹt miếng trái nơi miền trung.
mẹ ta thua đó phụ của nhóm đại cây cỏ của nhóm xong chân bòi sốc tiếp o nâng ngay quạt này sao ra làm vậy nhá chà hồi lúc cô mơ khơi quạt miền chất mẹ ta mơ khơi phụ của nhóm đại cây cỏ chui của nhóm bật chụp ba mẹ nế bạc men như mình dễ trên mà đợi mình đi cái một bạc không khô khi em không chết như thế nào ngày đi ai miền con ai rồi ngày nó học ai tới mà học mà hà nó tập phụ ai miền ấy học đang trong vậy thì bộ đại mình là bỏ sang học biết kể đi chẳng hả chẳng lấy sáu chết đấy bạn con nắng ban sáu chết bạn lấy đọc mới nó nhưng sáu chết mình kỹ thuật ở đấy nhưng đại bạn trong núi phi nào phi chuối phong chẳng hả chẳng nâng à lấy trong bọn anh đã đại hết nát giờ ta học bài chăng mà phê tới nát là ngày hai chăng là không có sông thay nó còn đó là phù sự cuốn những nạn minh rí bằng trang công phù sa chỉ sắp phát triển luôn nơi sau có lời nát sao rồi làm việc tại bàn bồi trả prạ chun đa phù rồi khmai đã miền chi một phép cây cỏ đi bọn chăng nát bọn miền trung ấy tới bọn nhâm trung miền nhâm trung miền quan sự phạt dùng mán nhưng mà dùng sam pram á tán sự phạt chăng á vain vain sự phạt á là ngày chăng là bọn bàn từ tôi đã đại hết bạn tôi lấy 100.000 là ngay chẳng là xong chun pao ở lục pu nạp minh nhà chụp tài sắc đấy sóc đấy trong ran rock si tổ tu tiên miền bàn chỉ biết xếp pao tổ tu là pao phép thành buôn bạc cá cứ ayu văn nã sọc hạ còn lại cầm bấy kli kli lại con nắp con nắp chụp liệp liền nắp con nắp tài cha cha ná là ngay dục hai ná con lục pu